Baik, Bapak Ibu, sebelum ipamulai acara takziahta iwenniwe, willau lokko ri nawa madecetta to pada mabbaca si surah Al-Fatihah. Takiringangi appalanna baca Fatihata lokko ri alena tomatoatta almarhum Bu Beddu Pela. Insya Allah mamuare kasi ri lawangenna engka yaddampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangiwi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipancajiwi kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح المرحوم Pu Bela Baddu Felang. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Ai, lo ya pesannya. Oh, Ibu. Sehat-sehat bangki? Alhamdulillah. Pura maki buka? Pura maki. Oh, Bapak. Alhamdulillah. Kanja tu Bapak. Semangat Bapak. Jadi sehat itu penting, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Meloki mappuasa to sehat apa? Meloki lo massempajang tarawih to sehat apa? Meloki lo massempajang barajama to sehat apa? Itulah sehingga makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iktanim hamsan qabla hamsin." Weh, jamaahna masjid Jami Maroangi. Makkedai Nabitta, "He jamaahna Masjid Jami Maroangi, pergunakan lima perkara," kata baginda Rasulullah, sebelum datangnya lima perkara. Salah satunya adalah, makkedai Nabitta, "Wa sihhataka qabla saqamika." Pakkiguna memenni sehatmu sebelum datang masa sakitmu, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka siddi wettu, Pak, Ibu, matu to melo nalo mattasia, de'na taulle. Bali bolata na mattasia, de'na taulle magi, to malasa na, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya, ri wettutta sehat, Pak, Ibu, tagaspol memenni. Iya, ri wettutta sehat mappuasa memenni, ri wettutta sehat lo memenni mabbarajama, ri wettutta sehat lo memenni mattarawe. Nasaba engka siddi wettu matu, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, de'na tolle lo massempajang. Iya. Meloki lo massempajang, tapi de'na tolle nasaba magi malasani. Makanya semua yang ada di sekeliling kita tapakkiguna memenni lo ri madecengnge. Iyaro tota, Pak, Ibu, aja natuli pura sitabissai, tasamposi, tabissai, tasamposi, tapake lo mabbarajama. Motorota tapake lo mabbarajama, aja natuli sepeda pokka-pokka mi tapake lo mabbarajama. Tapake tu motorota, Pak, engka siddi wettu matu, tabe, engka siddi wettu matu, Pak, namu arrunna mani motoroe, detto tolle namangkalinga. Iya, ipudang mani apo, udah tu motoromu. Hai, majatu kangkalinga. Engka siddi wettu matu, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Oleh karenanya ri wettutta sehat, mari kita gunakan kesehatan ini untuk senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Perjanjian memang ni, lettu kita tisiaga matasia. Ah, 11.30. Oh, iya. Iya, tette 10 paja ni, Dik. Jam 10, insyaallah. Mangapai? Oh iya, oke sih. Iya kang, matekko maneng ki je tu be. Khusus ibu-ibu itu tabe, Pak. Iya tu ibu-ibu, Pak, mari mintu kasinang kau kue tau matekko maneng je. Iya. Iya tu kasi ibu e, Pak, apa mulai tu moto majama, iya pa napaja majama ko matinro. Betul, Ibu? Iya tu ibu e, Pak. Makanya tasayang-sayangi. Oh, Pak. Oh, Pak. Sayangi. Iya. Iya, sayangi dia, muliakan dia. Iya. Hormati dia, nasaba magi. Iya tu ibu e, Pak, namu de gaga du, iya lengi ko sayang-sayang moi, betul, Ibu? Ya, jole, ya, jole, pakanjaki, pakanjaki. Pakanjaki, pakanjaki. Aja tapakanjaki jolo paringkalingan. Hah? Wah, ini aja pa lakkainna pai. Iya tu makkunraie, Pak, namu de gaga dui yalengngi ko sayang moi, betul, Ibu? Banyak ya. Oh iya. Oh, Pak. Oh, Pak. Tasayangi talettoi di. Nah. Iya. Sayangi dia, hargai dia, Pak. Iya tu ko hargaiwi, isayang-sayangi tu makkunrai, Pak, insya Allah. Iya. Kalau dia merasa kita muliakan, maka dia akan memuliakan dan menghormati suaminya. Kita gare, Pak. Contoh maleki. Iya, kuang kami lo tassuroang. Woi, pasti jawabannya. Ah. Tapi coba gare, Pak. Panggil dengan panggilan sayang. Oh, Mam. Oh, ulangi, ulangi, ulangi. Oh, Mam. Ambantaki je. Ibantu tuni na. Ulangi, ulangi, jolo, ulangi. Oh, Mam. Tangkalinga apa? Jawabannya juga rendah, Pak. Lemah lembut jawabannya. Ih, coba gare, Pak, mila tulungi. Woi, apa? Alangan jolo, handu aku. Indai. Iya, Pak. Tapi ta coba gare tasayangi, Pak. Sayang. Alang gare jolo handu aku tu. Wih, Masya Allah. Kalau mangan na bawaki, Pak. Tapi saya, wih, Masya Allah. Kenapa? Karena mereka merasa disayangi, Pak. Mereka merasa dimuliakan. Betul, Ibu? Iya. Iya tu makkunraie, Pak, apa mulai kasi moto majjama, Pak. Iya pa napaja majjama ko matinroi. Biasa lalo, Pak, matinroi jama mopi. Itu coba. Itu apa? Dia kan apa, Pak? Dia kan apa, Bu? Dan tabe, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Malam ini, alhamdulillah, kita sudah berada di malam ke-28 bulan Ramadan. Tapi, Pak, jaga kesempatan kita di bulan Ramadan ini. Iya. Tapaegai memenni persiapan bekal kematian ko Ramalangnge, nasaba kesempatan untuk memperbanyak amal kebaikan di bulan Ramadan ini, Pak, dua ngesso mani, Pak. Makanya jangan sia-siakan. Itulah saya ingat kata baginda Rasulullah. Weh, nigi-nigi marioki lagi nasaba tadapi Ramalang. Iya, kalau kemudian masse nyawata nasaba meloki nasalai Ramalang, maka dia Nabitta, "Ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Oh, Ibu. Oh, Ibu. Matindoki? Oh, Ibu. Masse ka nyawata melo nasalai Ramalang? Iya, massai? Iya. Ah, engka to ibu-ibu kutanai makkadaka, "Ibu, masse nyawata tu melo nasalai Ramalang, nasaba masse ladde tu nyawaku, Ustaz." Gara-gara apa nasa? Ai, njopa tu baju baru. Wah, gara-gara baju baru ni. Iya. Jadi iya tu Ramalangnge, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, nappaki mario, masara nyawaki nasaba meloki nasalai Ramalang, nadampengi dosa Puang Allah Taala. Njopa to mappuasa. Iya. Apalagi ko to mappuasa, makkedai Nabitta, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban," nigi-nigi to mappuasa di essona. Pada siang hari dia berpuasa, makkedai Nabitta, yaddampengiwi dosanya pada hari itu. Bukan cuman pada hari itu, kata baginda Rasulullah, "Ma taqaddama min zambi," dosanya yang dia perbuat di siang hari yang lalu juga akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah istimewanya puasa, Pak Ibu. Nangka toha tau. Wah, magala manre subuh. Wah, wah. Tette 10. Lo sappa warung hantu. Terus masang warung hantu, Pak. Aja nami pita. Mengapa nangka tau aja nami pita? Oh, tau mande. Iya. Masya Allah. Warung hantu sanganna tu. Iya. Iya, warung hantu, aja nami pita. Iya, mapa nangka tau aja nami pita? Oh, tau mande. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Kemudian di malam hari, apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa yang berdiri, man qama Ramadana. Siapa yang berdiri? Siapa yang dimaksud berdiri? Barang siapa yang melaksanakan sholat tara, boleh mana mau gimana tara? Boleh mana mau? Hai, pada itu, pada itu, pada itu. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Sempurnakanlah puasamu dengan melaksanakan sholat malam," kata Allah. Iya. Maksudnya apa? Sempurnakan puasamu dengan melaksanakan sholat sunat tarawih. Aja kita pandang itu sepaja tarawih, Bunda. Iya. Iye dua ngasso iye, tabe, aja ki cari-cari biang. Pokokna loki massempajang tarawih. Nasaba magi, siapa yang berdiri di malam hari, ghufira lahu ma taqaddama min zambi, yaddampengiwi dosa wenninna. Bukan cuman dosa malam itu, tapi dosa malamnya yang sudah berlalu, yaddampengi to yokko Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Masya Allah. Jadi, bulan Ramadan itu adalah syahrul siyam, bulan Ramadan itu adalah syahrul qiyamah. Iyaro de nangka na massempajang tahajud okko saliwenna ramalangi, massempajang tahajud naki okko ramalangi pae. Iya ko moto naki tanga benni, Bunda. Oh, Ibu. Oh, matinro itu, Ibu. Oh, Ibu. Ya, semangat ki je. Tuli melo mitta, na dia na semangat. Oh, Ibu. Biasa manemmoki moto tanga benni? Biasa ki? Ah, moto ki mapa? Teme? Moto teme. Tapi maksudnya, tapi de na yang madanna to matinro, tidak semua orang yang tidur itu dibangunkan oleh Allah. Iya, melalui kencing. Tidak apa. Makanya itu panritata, iya tu moto e teme were tu. Iya, dalle tu. Tidak semua orang yang tidur dibangunkan oleh Allah. Alarmnya Allah. Faisal, sap, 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 sap. Otok, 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 otok. Sempajang. Nah, taddu itu Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya ya ko moto naki teme, ala naki wai jenne. De apa je idi? Biasa ki moto, de natabbuka mata itu, teme moto. Ora lupa saki menre ko spring be. Nasaba iyaro makkokkoe beda di riolo, Pak. Iyaro WC-na to riolo e, yawa tanai. Mallalang itu e, mabela to e. Iya apa makkokkoe, spring be WC. Jadi ai, de memang to, jadi natabbuka matanna tau e. Napala memang to ni pintunna WC-na. Langsung, ai, lupa si tinro si. Masya Allah. Iya. Nah, yang tidak pernah sholat tasbih di luar bulan Ramadan, assempajang tasbih ni aku ya. Pura naki massempajang tasbih? Pura naki? Oh iya, massempajang tasbih ki, Pak. Iya. Kalau bisa panitia masjid berjamaah ki di masjid, ya ko tayakini moi, Pak, biasa engka to silessureng tara salai, de nangka napigau Nabitta. Iya. Iya, padahal Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil pamannya Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu. "Bas, eko. Iya, ko de mulle pigau sempajang tasbih satu kali dalam sehari, laksanakan satu kali dalam seminggu. Kalau engkau tidak bisa melaksanakan satu kali dalam seminggu, satu kali dalam sebulan. Iya, konjo mulle satu kali dalam sebulan, satu kali dalam setahun. Iya, konjo mopat mulle satu kali dalam seumur hidupmu," kata Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Iya, ko depa nangka temmassempajang duha, isaliwenna ramalangi. Assempajang duha naki okko ramalangi, Pak. Insyaallah. Napalepi-lepi apalanna Puang Allah Ta'ala, sininna pakkasiwiang ko liwenna ramalang. Iya. Makanya bulan Ramadan ini mulia, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sehingga kata para ulama, siapapun yang meninggal di bulan Ramadan, ini adalah bulan yang mulia, insya Allah. Maka jaminannya Allah husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Alena tomatoatta e, Puang Baddu, insyaallah. Ya. Husnul khatimah. Ah, mapanangka sana de to susseng ya, meninggal di bulan Ramadan. Nah, tapi namun pun begitu de nawedding ilau ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "He Puang, uno na jai ku sipongi. Melo to ka mate ramalangi." Iya. Aja. Iya. Nasaba magi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kemanapun engkau berada, engkau akan meninggal dunia, kata Allah. Makanya, aja netellau ya matiange. Yang perlu dilakukan adalah mempersiapkan kematian, Pak Ibu sidang jamaah. Persoalan kapan, di mana, apa penyebabnya, tania urusatta, urusanna Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, ini yang ketiga. Yang keempat, Pak Ibu, syahru Ramadan itu adalah syahru sadaqah. Iya. Tapakanjaki memang sedekah ko uleng ramalangnge, Pak, ya, sebagai bekal kematian itu. Iya, ko iya biasa saliwenna ramalangnge, biasa ko loki masigi, bawaki duitta 2000, tapaenre-enre ko ramalangnge, tapancaji 3000. Iya, kata tambah matua senna itu ko tambai 1000. Iya. Tatambaiwi, iyarega tapakanna 5000. Mega mo pagari 2000 ko celenganna masigi? Oh, mega mo, mega mo, Pak? Cedde mani? Oh, cedde mani? Oh, dua celle mega? Oh, taro netes. Iya, iya, ko itu pale tase tu makkeda. Tapi Pak Ibu. Kira-kira ko engka duita 70 sebbu dua lampa, 70.000 dua lembar, 50 sibawa 20 sebbu. Kira-kira ko lalo celengangnge ko elota dui kega ta pertama? Jujur ni. Ya, 20 ya, Ustaz. Cocok itu jawaban. Mancaji duita 80 sebbu tellu lampa, 80.000 pattiga lembar, 50, 20, 10. De' pa ko makkutana je. Itu, itu. Begitu lincahnya, Pak. Kalau perkara sedekah, musti tuli sappai paling mariawai. De' pa ko makkutana, 10. Itu, Pak. Oke, mancaji duita 85 sebbu patallampa. 85.000. 50, 20, 10, 5 sebbu. Aga? 5 sebbu, wae, Ustaz. Mancaji duita 87 sebbu lima lampa, 87.000. 50, 20, 10, 5 sebbu. 2 sebbu. Dui kega ta pertama? 2.000, Ustaz. Kita mappikir jolo. 20. Ai. Iya tona jako perkara sedekah, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Mape ko melo ki lo masigi, Pak, tuli pile dui kaminang biccu e. De' kan ko, Pak? Jujur bawang ni. Engka sudi biccu ipile si kaminang makkaluju, tappa iya dui bonya. Itu, Pak. Iya ko dui matto, appo yo bi. Po, po, po. Mai ko na. Udah matto. Tuk, tuk, tuk. Itu, Pak. Padahal makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Hei, jamaahna Masjid Jami Maroangi, angimpa memang nako, assidekka memang nako nasa Puang Allah Ta'ala, nasaba magi tau massidekkai lagi masa sekale, apalagi tau sekke. Makkedai Puang Allah Ta'ala, assidekka memang no. Nasaba magi tau massidekkai lagi mbo masa sekale, apalagi tau sekke. Engkau akan bermohon kepadaku. Jamaahna Masjid Jami Maroangi. Muillaui matu ko iya. Ya. Engkau akan bermohon kepadaku. Fayaqulu Rabbi. Fayaqulu Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, hidupkan saya, ya Allah. Sebentar saja, ya Rabb. Hidupkan saya. Iya. Makkeda malaika, "Melo ko maga?" Fa asaddaq, kenapa ka melo massidekka? Wih, sikuai tana lalo celenganna kasi Masjid Jami Maroangi. Wih. De' nangko patama. Patama sigadanna, wih, 2 cobbu. Melo ka massidekka 500 sebbu. Melo ka massidekka 1 juta. Makkeda malaikae, "Mate nako, de' nagaga." Ini apa? Apalla toje sadde ko Maroangi? Iya. Aja, aja, iya, cuaca ya. Nassani cuaca ya, padahal kipasmu. Maksud saya, iro ko mamminyak di tappana, Ustaz, sibici ni. Alangi kipas, Ustaz, kipas. Di apa je kau perasaanmu je? Tai, tai, damu, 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 damu. Iya. Insyaallah, kenro ke jero baja ma ceramah. Iya, baja insyaallah ku cerita mokki tu baja. Karena iya rokko Maroangi, weh, turu-turu pusa ede muna gaga perasaanna tau, eh. Iya. Masya Allah. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, damu, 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 damu. Iya, mele bosi, Bang. Iya. Apaan? Aku itu ngosek itu. Baik, Bapak. Iya, aku mele bosi, Bang. Mapalla. Iya. Masya Allah. La ilaha illallah. Baik, Bapak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, jadi ini perkara sedekah, Pak. Iya. Magi ro to matewe, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, naillaui rewa ko Puang Allah Ta'ala melo massidekka. Sebab pahala pertama yang diperlihatkan Allah ketika kita sudah meninggal dunia, iya ko no'na ki ko yawana caliro'na kiburu e, Pak. Pahala pertama yang diperlihatkan adalah appalanna sedekah. Koni ro borang mana tau e. Berteriak manusia di alam kuburnya, "Ya Rabb, hidupkan saya, we." Ega paja pale appalanna dui bonyo e, Puang e, Puang e, palisu ka he. Nampa ni nappita Puang Allah Ta'ala. Niputara ni pellengnge. Pita, wih. Namo. Pada itu ko kipas napakkatai ro. Masya Allah. Putarani pellengi Puang Allah Ta'ala, pa okko mopi calerona kiburu. Iya. Nappa lagi masa sekali, "Ya Allah, hidupkan saya sebentar saja, ya Allah." Nappa melo massidakka, melo ka lo balu maneng iro galukku ro, melo ka balu maneng dare'ku ro. Iya. "Ya Allah, palisu ka," nappa ka melo balu ilawakku. Makanya malaikat, "Aja na mulisu balu ilawammu, purani nabalu lakkaimu." Nale modala. Tania modala botting, tania, tania, tania. Modala usaha. Iyanaro wassele'na usahae, nabbine assi. Iya, supaya halus, supaya de' namasiga tersinggung kasing ibu-ibu. Ya, diperhalus bahasanya. Modala usaha. Jadi tania modala botting, modala usaha. Wassele'na usahae na bottingangi. Iya, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Rahasia ya, aja tapau-pau ya. Okko tomi maruangi ko pau ya. Aja tapau-pau ya. Tapi Pak Ibu ya. Engka tu siddi pakkasiwiang, insya Allah mampu menunda kematian. Tabe, tabe. Wah, Ustaz, de' gaga pale. Iya, ramatangnge pura napattentu Puang Allah Ta'ala. "Wa likulli ummatin ajalun." Semua manusia ada batasnya. "Fa iza jaa ajaluhum." Iya, ko nadapini batasna, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Mapa si jenang kemakko tu tapau tu? Iya. Kenapa ada amalan yang mampu menunda kematian? Iya. Ingat ayat yang lain, apa kata Allah? "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." Maka dia Puang Allah Ta'ala, tidak akan mati seseorang kecuali atas izinku, kata Allah. Jadi namu nadapi-dapi'na umuru'e, nadapi-dapi'na ajalengnge, iya ko de'pa nakkilokangi Puang Allah Ta'ala, maka juga seseorang itu tidak akan meninggal dunia. Maka di sinilah ditafsirkan oleh para ulama, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, bahwa ada amalan penunda kematian. Salah satunya adalah, insya Allah, engkani kipas, sambungan nama-nama. Iya. Aku curita memang to, cuma na de' tapasui. Iya. Napattama to ku curita coba na. Iya, iya, terima kasih banyak. Wai, wai, ita nyamanna pappinadingnge. Hai, tappa pressa di otak e. Iya, jangan lagi putar. Iya, oke. Terima kasih banyak, Pak. Dan Puang Allah Ta'ala pampalaki, Pak, insya Allah. Iya. Ini nappa ni marasa, iya. Aja lo khusus, aja lo pusaku. Nappa i gas. Iya. Nah, hebat nih. Nama susah otakku, nama pikiri, Pak. Engka toni pallai pikiriki, engka toni yang pikiriki. Sekke itu apa aja tuh, wangi atau engka juangi. Tapi alhamdulillah, ternyata persoalan waktu mi, Pak, de'. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe, siddi pakkasiwiangngi, pas satu amalan ini, Pak, insya Allah mampu menunda kematian. Apa itu, Ustaz? Sedekah. Tangkalinga, Pak? Apa? Sedekah. Ustaz, boleh kenroi dalilna? Tapi, Pak, engka siddi wettu, Pak, Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenal Nabi Ibrahim? Oh, iya. Wah, wah, cocok, cocok. Pak, engka to tau pura kutanai, makkeda kenal Firaun. Naseng kenal. Maka kau melo karewa masiga iya, engka keluargana Firaun ko. Apa to mupahangangi na Firaunna? Masya Allah. Kodong. Nabi Ibrahim alaihissalam tudang-tudang yang ko bolana, Pak, duduk-duduk dalam rumahnya. Tiba-tiba ada orang yang ketuk pintu. "Assalamualaikum." Kada Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." Niga tu? Iya je. Lalu nabuka pintu Nabi Ibrahim, ternyata seorang pemuda yang hadir di depan pintunya. Kallolo engka ko bolana. Makanya Nabi Ibrahim, "Tamaki, Nak." Tudang iro lapung kallolo. Makkedai Nabi Ibrahim, "Aga kattamu, Nak?" "Ya Nabiullah Ibrahim, insya Allah besok pagi jam 9, meloka kasi tudang botting, saya ingin menikah." Kupeminasaki, ya Nabiullah Ibrahim, hadir laloki kasi baja. Makkedai Nabi Ibrahim, "Oh iya, Nak, baja pi, Nak, insya Allah." Tette 9? Iya, oke, tette 9. Lisuni ero anana'e. 10 menit kemudian, setelah pemuda ini tinggalkan rumah Nabi Ibrahim, engka si tau makkatto pintu. "Assalamualaikum." Makkedai, "Waalaikumsalam, ina itu?" "Iya, ku." Ina yaku. Naseng yaku malakal maut. Ah, malakal maut. Loi nabuka pintunya, betul yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Ingat, Pak, Ibu. Setiap nabi dan rasul Allah itu bersahabat dengan malakal maut. Semua nabi dan rasul Allah bisa berbicara dengan malakal maut. Pada je kota masahabat. Makkedai malakal maut, "Ibu Ibrahim." Pai je tu ko Ibrahim, ko masahabat ni to Ibu atau Ibora. Ya kan makoro pada? Mako mako toro ko merang. Iya, iko Ibrahim sanganna tu. "Eh, Ibu. Eh, Ibora." Ya kan makoro. Makkeda malakal maut, "Ibu, niga onnang kalolo engka ko bolamu?" Ah, ko te bali kampongnge kasi. Perbatasanna Enrekang Sidrap. Makkedai Nabi Ibrahim, "Magasi? Maaga kata naseng wae baja tette asera ele, melo kasi botting naobbika untuk menghadiri acara pernikahannya." Apa kata malakal maut? "Eh, Ibrahim, iya naleppaka okko bolamu silessurengnge. Saya ingin sampaikan kepadamu bahwa de'na nadapi umuru'na ero kalloloe baja lettu tette asera, de'na. Nasaba magi tette arua matu kawenniwi, musti saya cabut nyawanya." Engkani. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aja yang takabur, ai, najama-jamaku je." Semua hamba Allah yang sudah dekat umurnya sudah tercatat semua di telapak tanganku, kata malaikat maut. Engka mana nih? Oh, Pak Ishak, oh, Maruangi. Contoh, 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 contoh. Masya Allah. Iya. Jadi, "Ai, Mbak Ibrahim, saya harus tinggalkan tempat ini. Usalai bolamu. Engka tugas lain Puang Allah Ta'ala." Labani malakal maut. Mappikkiri Nabi Ibrahim, "Ai, kupudangi jero kasi kalloloe makkada bottikku masiga. Supaya mupirasai moi botting parue siaga jamua." Teh? Tapi makkeda Nabi Ibrahim, "Ai, aja bawanna. Sama saja saya mendahului keinginan Allah." Natajengi tette arua wenni. De'gaga beritana. Natajengi tette 12 wenni, de'pi gaga beritana. Natajengi subuh, de'gaga beritana. Ele, de'pi gaga beritanya. Jam 8 pagi engka sita makkatto pintu. "Assalamualaikum." Makkeda Nabi Ibrahim, "Malakal maut siro." Loi nabuka pintunna betul, makkeda Nabi Ibrahim, "Iya iko, partner. Muballei siki wenni." Makkeda, "Ako tu melo ko cabu nyawana tette arua wenni, na de'pa jero namate. Ele ni je tette arua ni, de'pa namate." Apa kata malakal maut? "Eh, Ibe, iya naleppa sika okko bolamu. Melo ka pudangi, makkada ri wattunna melo kucabu nyawana ro kalloloe wenni tette arua. Natahangi limakku Puang Allah Ta'ala." Apa kata Allah? "Malakal maut, jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu. Saya tunda kematiannya 70 tahun yang akan datang," kata Allah. Masya Allah. Ditunda kematiannya 70 tahun oleh Allah. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang napigau?" Makkeda malakal maut, "Ri wattunna pole bolamu tu Nabi Ibrahim, leppangi okko Masjid Jami Maruangi massidekka." Jalan ceritana, jalan ceritana. Alleppami massidekka okko Masjid Maruangi, Pak Ibu. Itulah sehingga ditunda kematiannya oleh Allah. Wedding jaji, Pak Ibu. Opa. Opa. Wedding jaji pura manenni menre asetta okko limanna malakal maut, Pak. Ngaji, Bang, wedding jaji, Bang. Purani menre asetta okko limanna malakal maut. Iya. Tapi massidekkaki, Bang Haji. Iya, massidekkaki okko masigi, apa tamaki dui okko masigi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, malakal maut. Namo jolo male tu nyawana tu Paisa." Manga, manga, Bang, ai tunda itu. Berapa ya Allah? Tunda 2 tahun. Na dua sebbu tomi je itu, eh. Tuli melo to maitta. Iya ko biccu i, biccu matoi. Iya tuli melo cie. Tuli melo itunda umuruna 70 tahun, na dua sebbu mi lasekki. Iya ko melo ki 100 sebbu. Iya, atau 200 sebbu, 500 sebbu, ah. Ih, wae de' nako, de' je kusengi makkada siaga taung bawa. Pokokna. Tabe Pak Ibu. De' gaga mussengi mengaji, mengaji, mengaji. De' gaga tau mussengi. Iya. Intinya massidekka mokki. Kenapa? Kita yakini bahwa sedekah itu insya Allah mampu menunda kematian. Boleh jadi Pak Ibu pura manenni menre asetta ko limanna malakal maut. Iya. Melo manenni kina cabut buka, malakal maut, makkada Puang Allah Ta'ala. Dau mau ale tu nyawana tu jolo. Jamaahna Masjid Jami Maruangi tu. Wah, pura tu massumba tu sammeng. Sisa. Tunda kematiannya. 10 tahun, wih, alhamdulillah. Itu, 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 itu. Makanya, Ustaz, ikan dua sebbu ruting, Ustaz, alhamdulillah. Iya. Wah, sempajang asara 2000, sempajang loro 2000, maghrib 2000, isya 2000, subuh 2000. Iya. Pak. Berarti 10 sebbu siesso. Tidak ada yang mengetahuinya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya, massidekkaki, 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 massidekkaki. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya tona tu nataja to mateta. Alena Puang Beddue, tabe, iyana tu nataja, Pak Ibu. Yang pertama, iya natajangngi alena to matoatta e Puang Beddue adalah sedekah. Makanya tabe anakna almarhum, aja ki nangka tasekkekeng to matoatta silessureng. Jangan pernah kikir terhadap orang tua. Iya. Cukkuruki idi te, kamu pae. Babanna surugata okko lino. Makanya hormati dia, muliakan dia. Aja lalo ki nangka tapaterima renni atinna to matoatta. Tabe, ingat. Satu ketika malaikat Jibril berdoa kepada Allah. Apa doanya malaikat Jibril yang diaminkan oleh baginda Rasulullah? Ya Allah, jangan Engkau terima puasanya, jangan Engkau terima ibadahnya, jangan Engkau terima semua aktivitas ibadahnya, ya Allah. Siapa mereka yang dimaksud oleh malaikat Jibril? Orang yang berdosa kepada kedua orang tuanya, ya Allah. Apa kata baginda Rasul? Amin. Makanya tabe silessureng. Iya. Aja ki nangka tacekke-cekkeri nyawana to matoatta. Iya. Muliakan dia, hargai dia, hormati dia. Sama lagi, babanna suruga engka mopi ko alena. Rugi ki tu. Iya, masessa kale ki matu. Nappa nabi melo, ya Allah. Oh, Indo, boy, woi, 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 apa pi ko mate ni, engka. Iya, engka mopi indota. Hargai dia, muliakan dia. Bahagiakan dia, buat dia tersenyum. Pak Ibu sidang jamaah. Iya. Iya, ko de' naulle nadio alena. Idi dio ri wettutta biccu. Meloki nadio tau laing makkeda indota, dau-dau muiki, ta iya ko. De' nameloki nadio tau laing, Pak Ibu. Makanya we ri wettunna madodoni kasi tomatoa e. Aja ki nangka tasampeangi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. De' tu nangka nasekkekangi tomatoatta, Pak Ibu. Iya. Alena indota e, Masya Allah. Ilalang mopi babuana indota, Pak Ibu, isessani tomatoa e. Betul? Iya, nako. Mangidang mopi makkunrai e, Pak, liwani sessana kasi. Iya. Ko mangidangi makkunrai e, masessaki, Bu? Ibu? Masessaki ko mangidangi? Engka lalo makkunrai mangidang, iya pa namakanja papinadinna. Iya ko naita lakkainna menre ko coppo'na lamari. De'to gaga. De'to tu makkurang aja, de'to. Pengaruhnya itu ngidang, Pak Ibu. Macam-macam itu. Engka to tau mangidang, iya pa namakanja papinadinna ko makkatenni ulu gondolo. Tuli ulu gondolo pa melo nakatenni. Iya ko de'gaga ulu gondolo, sitellu aluana. Wah, wah, engka si ulu gondolo. Ah. Waja sih. Begitu setengah matinya itu orang ngidang, Pak. Iya. Oh, Pak. Oh, Pak. Aku ini, Pak. Makanya apa kata Umar? Iya. Makanya. Iyaro sideppe bolana Umareng. Susah ki Umareng. Sahabat Nabi Umar radhiyallahu anhu. Iya, iyaro Umareng tau sabda. Iya. Bahkan sampai-sampai setan lagi mitau okko alena. Setan, Pak. Iya. Setangnge lagi mitau okko Umar. Tapi kiri ada pa setan, Pak. Anu de' napita, tapi ko Umar naita setangnge mau lari sama Umar. Bahaya. Iyaro bali bolana Umareng. Iyaro urane kasi tuli nannaki okko bainena. Maklum makkunrai. Makkedaro bali bolana Umar, ai melo ka jolo pudangi Umar makkeda we pangajaki jolo kasi baineku, mapa jana ko pannannakanna ji. Iya. Tapi de'to gaga ko Maroangnge, de'. De'to gaga ko Maroangnge. Hah? Ah, mega? Tapi melo ni lettu ko bolana Umar, nangkalingai, inannaki toi Umar ko bainena. Makkedai bali bolana, ai, lebih baik lisu ka. Engkaro lagi Umar inannaki to ko bainena. De'gaga siseng harapangngi. Lisu iyaro tauwe, ita ko Umar. Nako. Apa patujummu? Sebenarna Umar, melo ka kasi lo pudangi makkeda nasehati jolo ero kasi indo anakku, betul manenna, iya, idi lagi tu inannaki ko baineta. Makkedai Umar, budak. Kenapa saya sayangi saya punya istri? Iya, mapa itu idi urane musti sayangi makkunraina sang Umar. Karena kenapa? Mulai dari hamil, mulai dari menyusui. Iya. Coba gare, gattuni gare naseng kaluku ya ko tamu napongulo leje-leje ko te. Mulle ga naseng? Makkeda Umar, "Oh, itu yang tidak bisa kita lakukan." Mappasusui anak-anak selama siaga tahun, Bunda? Selama 2 tahun, Pak. Ipasusu anaknya, Pak. Anaknya ipasusu ko essoi, bapakna ko wenni. Ih, masessa memang, Pak. Makkeda Umar, iya maneng na de kulle pigaui. Masya Allah. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan, itu lisu silo mat yang papa yang lupa ikan masih. Jadi tabe. Iya. Kenapa harus dimuliakan kita punya orang tua? Wih, waktu terlalu babuana Indo. 1 sampai 4 bulan masa ngidamnya, degaga kesini pirasai. Tanganre tammanyameng, tatinro tammanyameng. 4 sampai 7 bulan, maloppo-loppo ni. Masya Allah. Mele kasi miring lo kanang, de nulle, miring lo kiri, de mopa nulle. Milo immoppang, oliwa pa. He, Pak. Allengangi pada moi kubana Masjid Jami. Iya. Masih satu kasih mau. Umur 7 sampai 9 bulan, Pak. Taita gare makkunrai, Pak. Iya, ko melo itu dan standar samping. Oh, iyo lo limai, Pak. Dengan kaum dah. Standar samping jolo, Pak. Tete. Melo siki masuk mita tajang, weh, seandainya ipapile indoe. Ibu, mana yang ibu pilih? Anak ibu yang selamat, ibu yang meninggal dunia boleh jadi. Apa kata ibu? Dok, taro ni. Asal selamatmu ya anakku, taro ni ya mate. Begitu luar biasanya perjuangannya ibu, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Batena kasi bora-borang itu, indo anaknya paku milih mana? Dong. Te anak, dong, dong. Cauna, cauna. 30 kemudian, lo si mapparessa ko puskesmas. Masya Allah. Masa je cau ko tu nasengai manyameng to je dong. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe, hargai indota deh. Muliakan dia, doakan dia, tassidekangi. Iya. Namu depa namate tassideka toi. Tabe. Untuk indo kita tabacakan Fatihah Pu Imang. Tanapurang kasi sehat-sehat, iya malampe umurna. Iya. Namu depa namate. Hanya makkada mate pi. Iya, mate liwa apa? Bagaimana caranya kita mengabdi? Kata sahabat, "Ya Rasulullah, ummi matat, mate ni kasi indoku. Saya ingin mengabdi, bagaimana caraku ya Rasulullah?" Assidekangi naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, tabe, Pak, Ibu, iyana tu biasa ya, Pak, tabe untuk indoku, amboku, tabacakan Fatihah kasi diluaskan kuburannya oleh Allah. Masya Allah. Setiap anaknya bersedekah di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tuanya. Alhamdulillah. Yang kedua, yang natajangi alena pubeddu ya tomatoatta di alam kuburnya adalah doa. Tania doi, doa. Setiap anaknya berdoa ada, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setiap anaknya berdoa di dunia, "Ya Allah, ampunkan dosanya orang tuaku, ya Rabb, amboku kasi Puang, addampengi dosana kasi Puang. Tapaloangi kasi kiburu'na Puang, hindarkan dari siksa kuburmu, ya Rabb. Tapancaji kasi kiburu'na taman-taman surgamu, ya Allah." Setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya. Pubaddu mai, Masya Allah. Makkada alena almarhum, "We, malaika, mapa je nakua je terranna je kiburuku, we? Mapa je kasi nakua je loanna je kiburuku, we?" Apa kata malaikat? "Ubadu, anakta okko maruangi nelo doangangi, nassidekangi. Inilah yang menjadikan Allah meluaskan kuburanmu." Apa kata almarhum? "We, terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak, sayang. Muala mokka kasi sara." Masya Allah. Alhamdulillah. Makanya tabe bunda tadi di anakta tadi dia, kita pasti sekolah agama anakta, lari-lari itu pasti. Tunggu minanda lama, makan maki panada. Iya. Iya, tuh. Panada moga, panada moga. Oh, panada. Oh, panada? Apa meja itu de pana ko to matasia, Pak. Iya ko taeng jalangkote pana. Iya ko taeng panada cantik ma. Iya ko taeng cantik manis resoles. Iya, Pak. Oh, cantik manis. Iya, iya, nona manis, cantik manis di Pinrang, nona manis di Maruang. Iya, iya mi tu. Apa mi beppana? Apa yo sih? Jadi tabe tadi dia nate, tadi dia nate pasikola agama nata. Tapattama ko pesantren, iya, masya Allah. Kayak nata mengajar nih. Iya. Ustaz, ai, iya tu anakku, Ustaz, kusuro tu lo mengaji, Ustaz. Ih, lo mi kasi menange-nange, Ustaz. Lo mi kasi cule-cule ku, Ustaz. Engka iyaro kasi pappatarang ati, Ustaz, wedding ngalengi nana e tabe, Bunda. Iya, iya, natabawa rewa e. Tabe. Setiap ele, Bunda, setiap ele takatenni ulunna anakta, ulunna. Ibu. Ibu. Ulunna. Ulunna anakta, ulunna anakta, takatenni. Mengapai? Ulunna anakta. Apa ulunna mbokna? Ulunna anakta. Ya, takatenni mi, bacakangi dua surah. Kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan kepada anaknya dua surah ini, siddi surah Al-Qadar. Tapala maneng moka apa surah Al-Qadar? Ya, ko de tapala surah Al-Qadar, inna anzalnahu, tapala moka apa inna anzalnahu? Pada-pada moi itu, silampe-lampe moi. Deh. Yang kedua, bacakan dia surah Al-Kautsar. Tapala moka apa surah Al-Kautsar? Iya, bahasa sini tapala ya. Ya, inna a'taina. Bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Na, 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 mai ko. Oh, Ustaz, saya jero kasi anakku, Ustaz, iya ko katenni ulunna. Apa je imama, eh? Kebiasaan kan anak makaro. Sebelum moto ibunda, deh. Sebelum moto, melo kita dulu ilo masikola. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka. Lattu cappana, deh, lattu cappana. Kita mani palattu. Tapi aja sibaja takatenni, bismillah, inna anzalnahu, lattu cappana. Tapatterru i besti. Yang kedua, bacakan inna a'tainakal kautsar. Barang siapa yang membacakan ini kepada anaknya, insya Allah istiqamah, selalu memegang kepala anaknya, insya Allah. Ubung-ubung anaknya, apapun yang dicita-citakan anak itu akan diijabah oleh Allah, akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Biasa tu engka anak mewa-mewa ko iye, ya, tuli tabacakan itu, Bunda. Inna anzalnahu sibawa inna. Makanya ya tona tu tabe, iya tu surah Al-Kautsar, iya ko to melo mannasu, Bunda, iya tu tabacangi. Rahasia ya aja kita bawa-bawi. Iya. Iya ko pabbicekangi bapakna, bacakan itu. Surah Al-Kautsar. Iya ko melo tanasu dan rewe, biasa moki? Biasa kita amalkan? Aja tagarui lo. Aja tagarui lo abeu. Aja tagarui makkue nanre, Bunda. Tagarui lo atau. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syan. Bismillah, inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Bismillah, inna a'tainakal kautsar. Akkatellu, akkatellu. Akkatellu ibaca. Insya Allah, siapapun yang memakan makanan itu akan dilembutkan emoni ni ciccae. Eh? Siapapun yang memakan makanan itu akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Iya, iya ko pabbicekangi bapakna, iya ro bacakangi. Iya ko kabbuakangi kopi, baca bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Ustaz! Ai, sitaunni kubaca, Ustaz, tattambami biccena. Aga na mesti gaukang, Ustaz? Bacakangi surah Yasin. Weh, tahu, iya tu Yasin, pattani itu untuk to mate itu Yasin. Ayo kita salah paham. Surah Yasin itu bukan untuk orang mati loh. Oh, ya, mallogakka, mesti logakka, deh. Mallogakka, mallogakka. Daripada iya ronggotae, Pak. Iya ronggotaku Makassar sibawa Ogi. Itu Mangkasai ko makkadekki gamana makkadekki mai ngaseng. Deh. Weh, latti ko Jakarta mallogai. Makkadero Mangkasai, "Ini teman-teman pada ke mai ngaseng sih." Weh. Makkada toro Ogi, "Mungkin pada lo maggolo kali." Masya Allah. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Jadi, surah Yasin itu bukan untuk orang mati, Pak. Iya, aja kita salah pahami. Makanya itu Yasin untuk to mate tania. Iya ko engka masalahta, Pak Ibu, baca ki surah Yasin. Iya ko purani tabaca surah Yasin, milo doa ki ko Puang Allah Taala. Makanya tabe, iya ko pura tabaca itu surah Yasin, jangan pernah lupa berdoa. Berdoa apa saja. Iya, itu ko pura tabaca surah Yasin, Bunda. Yo kita patatutu bangi. Millau doa ki jolo secara pribadi. Iya ko engka masalata, baca ki surah Yasin, insya Allah akan diberikan solusi oleh Allah. Ko purani tabaca, eh Puang, barakka'na surah Yasin ku baca, Puang, berikanlah solusi terhadap masalah yang kami hadapi, Allah. Bettai anakta, bacakan ki surah Yasin. Ya ko purani tabaca, oh, binana, mai kan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rabbi habli minas salihin. Wasilahnya surah Yasin. Ya. Melo ibotting anakta, bacakan surah Yasin supaya dilancarkan oleh hariannya oleh Allah. Makanya majelis taklim itu ya, ko engka tau melo pabbotting, satu hari, dua hari sebelumnya biasa engka pengajian. Ya? Iya. Ya, riga surah Al-Mulk, surah Ar-Rahman, wasilahnya, Pak Ibu, wasilahnya main ni Allah. Jadi itu surah Yasin, engka masalata, bacaki surah Yasin. Bettai anakta, bacaki surah Yasin. Melo ibotting anakta, bacaki surah Yasin. Engka inretta, wajai. Tidak mungkin surah Yasin mubaca na lunas. Sotta. Apa maksudnya tadi? Apapun masalata, bacaki surah Yasin. Insya Allah wasilahnya surah Yasin akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Ya. Oh, malas sih. Baik, bali wala dan ya. Oh iya, iya. Oh iya, 10 mana, Dek? Iya, iya, 10 mana? Iya, aja situ gor matu. Matu bisa sampai. Baik, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe, Pak, dau kita pandang enteng, hadir, datang, duduk kita di tempat ini, Pak, itu adalah merupakan bekal untuk menuju kematian. Mapanang ko sas iya. Apa kata baginda Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, kata baginda Rasulullah, niatna melo ilo maringkalinga ceramah agama, niatna melo ilo matuntu paddissengang, insya Allah, kata Rasulullah, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah," maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Itu, Pak. Jadi, dau kita pandang enteng, Pak. De, na iya manenna to maruangingnge, Pak, yaleng hidayah ko Puang Allah Ta'ala, pada-padanna hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya. Tidak semua orang yang sehat, Pak, hadir pada malam ini. Engka tau sehat tapi de yalengi kesempatan. Engka si tau yaleng tau kesempatan tapi de si yalengi kesehatan ko Puang Allah Ta'ala. Idi sukkui, Pak. Sehat ki, engka kesempatan, nalettuki hidayah Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi, maega to tau sehat, engka kesempatanna, tapi matana ajena napajokka lokoi, nasaba magi, tidak diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidayah apa itu nangka ke lokoi bae. Oh, Ibu. Hidayah, Pak. Iya mina tu ampai maringang aja, Pak, nasaba pammase nalengi Puang Allah Ta'ala. Seandainya bukan karena hidayah, Bu. Monro ki ko bola to. Nonang apa itu ya? Tette apa mau pi pura ki massempajang asar, engka maneng ko dapurang itu. Jangan aku. Hi. Pura si ro buka si, pura mana si buka, ipabbiri mana si lo, onro apa ni? Pura si ro ibissa si, pura si ro tollo si massempajang tarawih, pura si ro lo si ki mattarawih. Seandainya bukan karena hidayah, Bunda, wai, tasalai bi aga ke. Masya Allah. Kenapa? Karena pahalanya luar biasa, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Apa bahkan apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo ilo maringkalinga takziah, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, makkedai Nabitta, appalanna tuda-tudanna ummaku, iyatu pada appalanna yako massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Ibu. Ibu. Oh, Besti. Pura naki massempajang sunna 1000 rakaanna. Arua lagi rakang, nasiabbuki. Apalagi ko 20. Alhamdulillah, tuda-tuda mi bawangi wenniwi. Masya Allah, makkedai Nabitta pada ko tu massempajang sunna 1000 rakaanna. Iya. Bapak. Bapak. Pura naki massempajang sunna 1000 rakaanna. Iya. Qabliyah ba'diyah lagi, Pak, maka watang ipigau betul. Sebelum dan sesudah sholat saja, Pak. Oi, siabbuki jamaah, Pak. Engka memang toni jamaah, Pak, lo masigi e, pura memang toni naputara sandala'na, pangolo yolo memang toni. Iya. Apalagi ko naita siangka oto makalele tapparke samu paccarama si. Iya. Ai, pura assalamualaikum imang. Lo atau assalamualaikum warahmatullah. Oh, masuk di. Kiki ni beda. Ki. Ada ya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, duduk datang di sini, Pak, luar biasa pahala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang istimewa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya na tuda-tudatta iwenniwi, tuda-tuda kemenanna purio Puang Allah Ta'ala. Inilah duduk-duduk kita malam ini adalah duduk-duduk yang sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saking cintanya Allah, Allah panggil malaikatnya, kan? Naiko. Malaikat. Iya, nasingka tu reke Puang Allah Taala ro. Iya. Kat! Ayo. Iya, malaika. Engka tu atakku okko maruangingi. Sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama. Noko sabbiwi malaika. Siap Puang, perintah dilaksanakan. Sami'na wa ata'na. Aga naku gaukangi Puang, noko sabbiwi. De musabbi bawangi, tapi illau doangangi. Na illau doangaki malaika e, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir datang duduk di tempat itu, ya Allah. Okko bolana almarhum Pobeddu, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Njopa tasala itu kaderata, Ibu? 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 Njopa. Tasentu disanga njopa? Iya. Njopa tasala itu kaderata, pura dampeng ini dosa to ko Puang Allah Taala. Inilah yang istimewa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engka hadir. Artinya apa? Sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut hadir datang mencabut nyawa kita, maka mari kita mempersiapkan diri kita menuju kematian itu. Apa yang dirasakan oleh alena tomatoatta Pobeddu, melo maneng mui rasakan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Cuma de' menyeruse makkada appanna. Iya. Kapan, di mana, apa penyebabnya, itu adalah menjadi rahasianya Allah. Intinya, makkada Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin zaikatul." Nih, tapala manengi aya'e. Mapai wenni-wenni tangkalinga. Tungke-tungke makkenyawae akan merasakan yang namanya kematian. Tapi makkada tomatoatta engka to tu aga-aga na de'na makkenyawa, tapi biasa tuo taccinampa. Ngapai? Ngapai? Makkada tomatoatta wena engka tu aga-aga na de'na makkenyawa, tapi biasa tuo taccinampa. Lampue kuasangi, Ibu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Tania tu ilaleng otakta tu lampu kuasangi. Nih, lampue, de'na makkenyawa. Tuh. Dimatikan mati. Intinya, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Ya, ko nadapi na ajal pura napattantui Puang Allah Ta'ala, lalu kemudian diizinkan oleh Allah, maka tidak ada yang bisa menghalanginya, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya, ko nadapi ni batasna, nakkelokattoni Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, dau mako makkutana maka ditambai pi atau de'? Yang jelas apa? Iya, yang jelas melo nappaja. Mudah-mudahan insya Allah tudat-tudat tewanne Pak Ibu ya, napabarakke Puang Allah Ta'ala. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya mengajak kita semua untuk mengaminkan doa-doa kita pada malam ini. Ilo doang alena tomatoatta Pobeddu, insya Allah. Mamare kasi lalangan engka dampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Ipaloangi miki buru'na okko Puang Allah Ta'ala. Ipancaji miki buru'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم ببركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Eh, Puang, tadampengi kasi dosana almarhum Pobeddu, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccue makkotoparo marajae, Puang. Eh, Puang, tau patu kasi kanjana almarhum ri wettunna tuo, ya Allah. Mega tu kasi ibadana, Puang. Tatarima madeceng kasi Puang sininna pakkasiwianna almarhum, ya Allah. Tapancajiwi paraga-raga, tapaloangiwi kasi kiburu'na, ya Allah. Eh, Puang, engka tungkasi bainena nasalai almarhum, ya Allah. Liwattu napojinna lakkainna, Puang. Liwattu kasi napojinna. Tapi liwattu tapojinna, ya Allah. Leleni tulori pammaseta almarhum Puang Beddu, ya Allah. Talengngi asabbarangeng bainena almarhum. Talengngi katabahang moloi sininna paccobata ri lino, ya Allah. Eh, Puang, siare-are tu wija-wija nasalai almarhum, ya Allah. Liwattu napojinna ambo'na, tapi liwattu tapojinna, ya Allah. Lembani tulori pammaseta almarhum ambo'na wijanna almarhum. Ya Allah, tabimbing wija-wijanna, Puang. Ana' appona almarhum tapancaji wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Wija-wija tuli millau doangangi ambo'na. Wija-wija tuli massidekkangi duai pajajianna, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله. إياك نعبد. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.